Qhov no na, tuaj mus saib dej na. Tej saib tuaj pem nroog es tuaj txog no ces dej loj saib dej na. Dej loj kiag lawm, nyab kev tag li lawm. Yog ib qho txaus ntshai kawg kiag lawm. Ntuj los nag tau peb plaub hnub no na. Dej loj tiag, nej saib na, tam sim no na, dej nyab yees li no xwb na. Saib ne, thaij hauv rau ko taw lawm, dej loj tiag tiag lawm, tsheb kwv dej xwb lawm. Saib seb pem toj no yuav zoo li cas lawm nej cov phooj ywg. Loj tiag no, nyab kiag Nplog lub zos lawm. Nplog muaj ib lub tsev nyob sab tim no ces yeej tsis pom li lawm. Qhov no raws kev tsheb xwb na. Wb yeej tsis tau luag nqis mus xauj li thiab, dej loj loj thiab ces cia mus txog pem toj seb wb pom caij nkoj pem thaij ib qho rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Loj tiag tiag na. Nej pom no na. Tau koj tau tsuag ces ntab zawv no xwb na. No yog qhov chaw dej loj thiab txaus ntshai kawg kiag li nyob rau nruab tiaj. Thaum peb Hmoob nyob rau toj roob hauv pes los yeej yog ib qhov chaw zoo thiab na. Thaum dej loj li no ces yeej xav kom nyob pem roob xwb na. Muaj ib tug haib nplog lawm cuab cuab ntses puag tod thiab. Luag yeej ib txwm nyob rau nruab tiaj los dej loj mus no luag yeej tsis tau ntshai li lawm. Tej no yog dej puv los xwb na. Nej soj qab saib mus pem toj na. Tus haib nplog no lub liaj nws yuav npaj siab ua no tab sis tej kab ntab ntab zawv xwb. Raug ua tsis laib lawm. Caij tsheb thaij xwb na, nej cov phooj ywg los thov zam lub txim thiab na. Txoj kev qhov taub phem tiag tiag, dej nyab ntshe nqig me ntsis na. Tej dej lawm teev yeej yees no tej zaum nqig me ntsis ntag na. Dej loj tiag tiag, nej cov phooj ywg sawv daws saib na. Yog leej twg ho tau pom lawm no los ho thov pab xa xa rau tej phooj ywg tau saib thiab na, nyob sab teb chaws Hmoob na. Dej loj tiag tiag na, qhov no na. Tej zaub nyuj no los mos tiag tiag nyob rau sab teb chaws no. Nej soj qab saib pem lawm pem toj na, saib zoo li cas na. Tej txiv tsawb tej los pawg lug, tab sis dej loj mus no ces xyov puas yuav tau noj li na. Ib co nkoj nyob hauv no thiab na, tsis muaj sij hawm pes caij thaij rau nej saib na cov phooj ywg na. Tej toj roob hauv pes no mas ntsuab xiab xiab xwb na, zoo nkauj kawg kiag li tab sis cas los teb chaws no dej yuav loj luaj li na. Tus me nyuam dej no yog dej nab mob no na. Thaum caij ntuj qhua kuj tsis loj thiab, ob peb hnub tag los kuj tsis loj tab sis cov hnub no loj heev na. Soj qab saib los pem no seb zoo li cas na, cov phooj ywg na. Dej loj kawg li na. Lawv hais tias ntawm tej nroj tsuag ntawm no ces ob peb xyoos tag los ces tseem nyab tag tej no thiab na, tab sis xyoo no twb tsis tau loj na. Tab sis kuv tsis tau pom dua tus dej loj loj li no, tsuas yog pom neeg txawv teb chaws luag tej tso xwb, tab sis hnub no pom kiag ntawm qhov muag tias dej loj tiag tiag lawm. Txoj kev tsheb no ces yeej nyab tag tej ntu raug rho nkoj cav nquam nkaus xwb na. Loj tiag tiag li cov phooj ywg, tsis yog dag li, loj tiag tiag li na. Ob, Nplog cov liaj no muab nyab tag ib co li ntag. Zaj tom no ces yeej raug nyab tag li ntag. Tej nkoj no ces pawg lug li no xwb. Rov qab saib na, wb yuav caij lub nkoj no, lub sab tom no na. Cov phooj ywg, wb yuav caij lub nkoj sab tom no mus ua si tom no na. Thaij thaij rau nej saib ntag, tab tom daws daws, daws daws nkoj no ntag. Daws kiag lub nkoj, tus no yog tus xav fawm tsav nkoj. Dej loj tiag cov phooj ywg na, saib. Qhov no ces yog wb tuaj rau pem tuaj si thiab. Thaum wb nyuam qhuav pib saib dej loj sab tod, sab no yog sab teb chaws Hmoob, rau qhov tias ntshai dhau na. Tuaj txog puag pem qhov tag tag, puv los rau puag pem ntug pem no, ob leeg tuaj xwb na tej no na. Puag tom no nej ntsia xwb, tam sim wb caij nkoj. Cov ab noob los tsuas cov teb na. Tej ab noob los sab no, los tsuas tej teb ces ntab zom zaws no. Los sab tom no. Tsuag tsoo Nplog tus pas moom na. Tiag tiag. Nej saib, dej loj tiag tiag. Lawv tau pob kws no tuaj. Qhov no rau nram qub qab na. Tiag. Koj tev, tej nroj tawm tawm li no xwb. Tawm ib koog pob kws puag tim no, puag tim no yog koog pob kws na. Rub rau nej saib na. Yog koog pob kws na. Cov pob kws tom no ces loj loj kawg kiag li na. No deb kawg kiag na. Pem no, pem no, pem no. Tawm me no xwb na. Sib sib zog, sib sib zog, sib sib zog, sib sib zog lawm. Dej loj tiag. Ib koog no thiab. Yog tawm tawm ntsim xwb. Nyab phem thiab loj kawg kiag no na. Tsis tshua laib heev na. Tsis laib zoo li. Tom plawv los, tom plawv los maj mam lem kiag no, pais wb rov qab pem tom plawv kiag yog. Tau qub tau tsua ces ntab zom zaws no xwb. Nyob saum no ntshai dhau lawm, yoj yoj xwb. Maj mam lem kiag rov qab pem tom plawv. Pem no, no loj kawg kiag na. Muaj kiag koog pob kws tom no thiab na. Koog tom no yog pob kws thiab, koog tom no. Pom cov ntsis xwb na. Tus dej Naj Mub no tsis tau loj ib zaug no na, zaum no zaum thawj thawj zaug uas loj tshaj plaws nyob rau lub xeev Hmoob no na. Qhov no yog lub tiaj thoob npos nyob rau sab xyoob ntoo thiab nrog tsua ces yeej ploj tag no na. Pais kiag tom plawv no mas khaus tes tiag tiag. Loj hlob li no tsis tau pom dej loj ib zaug los txhob wb poob li yog. Caij lawv lub nkoj no mus saib dej thiab. Twb tsis tau txawj nquas nkoj heev, tsuas yog pom lub tej nquas xwb na, tab sis lam na. Sab pem no ces nag raws tsaus nti no xwb na, tsis paub tus dej no yuav loj npaum cas na. Pom kiag tig rau tom plawv. Thaij tsis tau zoo nej cov phooj ywg thov zam lub txim na. No txaus ntshai thiab tau hav kiag lawm. Loj kiag na, wb tsis tau luag pais toj ntxiv na, wb thiaj tig tom qab na, wb tig tom qab na. Yog pom dej loj xyoo no, dej loj tiag tiag, saib vim Suav teb pem hauv dej los. Muab nyab hnyav dhau lawm es seb peb teb chaws no puas muaj dej loj. No yog lub tiaj thoob npos na, hais tias lub tiaj thoob npos na, tab sis tseem muaj thiab na. Loj tiag tiag na. Wb lub nkoj ces khiav ceev mus no los yeej tsis txawj kawg na. Tus dej no loj tiag tiag. Sab tid sab tid ces tej toj roob hauv pes no los xiab zoo nkauj kawg kiag thiab, tab sis hnub no tsis zoo rau qhov tias ua kaj lub ntuj pos huab na, thaij tsis tshua laib zoo na. Nplog tej liaj tej teb ces yeej nyab tag li no li na. Lem kiag pem tom plawv no. Nyob rau nyab hnyav tiag tiag lawm, tam sim no wb tab tom tig rov qab lawm. Tsis tau los pem pem ces tig rov qab lawm. Tsis tau los pem ces tig rov qab lawm. Tig rov qab lawm. Wb lub nkoj tig kiag rov qab lawm. Pais rau koog pob kws daj daj puag ta hais lub nkoj rov qab lawm, tsis tau luag li. Tab sis wb tsis mus tod lawm. Dej loj dhau lawm, tsam dej loj wb mus tsis tau tsev. Pob kws no ces nyob no xwb na. Nquas tig rov qab na. Dej loj tiag tiag na, cov phooj ywg. Dej loj tiag na cov phooj ywg na. Wb rov qab na qhov no na. Wb rov qab los rau tag no na, qhov puag ta wb tuaj nyob puag nram no na. Dej thiaj txawj loj na. Tej puag tim no ces yog hav tauj niam xwb na, thiab hav zaub nyuj uas nyob rau peb teb chaws peb cog cog tab sis tsis zoo na, lawv teb chaws no zoo tiag tiag. Sab teb chaws no dej loj los loj ho zaub nyuj zoo los zoo na. Qhov chaw puag ta wb tuaj yog nram es tus xaum fais dawb dawb puag nram no na. Tus xaum fais dawb dawb puag nram no. Wb rov qab maj mam mus kom nkag laib rau qhov nrad na. Yog hais tias mus nkag tsis laib rau qhov nrad ces wb yeej nyuaj siab li ntag na. Cov hoob ncej laj kab no tawm luv tiag tiag li na, los txog qhov no.